te poʻipoʻi, mai roto atu te pū, te reo, te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei, nō te mea haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua, i te mau mea atoʻa tā tātou i fānaʻo, i te mau maitaʻi atoʻa tā tātou i fānaʻo nei i te mau mahana atoʻa, nō te mea ʻoia ia te tumu te mau mea atoʻa, tō tātou parahiraʻa mai i teie ao. Nō reira, ʻoutou ʻo tē parahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, e hia atu ā, tē faʻaroʻo mai nei tā tātou pū i te poʻipoʻi, terā atu te tāpaʻo aroha mai roto atu tō ʻoutou mau tāvini i te poʻipoʻi, nō te tiʻaʻauraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana nei. Nō reira, i roto pū ia tātou, tō ʻorometua Freddy, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa. ʻIa ora na, te Claude, nā reira atoʻa te Anselme, te noa atu i te Georges, i tā tātou pitopito, nā reira atoʻa i tātou pāʻatoʻa, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, tātou pāʻatoʻa i ʻamuhia, māuruuru i te Atua i tō tātou fārereiraʻa i te mahana ʻāpī. I roto pū ia tātou, mai tā te ʻorometua e faʻahiti ra tō tātou taeaʻe ʻo Anselme Tetauru, ʻo tē ʻāmui mai i roto pū i te faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, ʻia ora na atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. ʻOia. Noa atu tō tātou taeaʻe ia Tioti, ʻo tē tiʻaʻau tā tātou niuniu i te poʻipoʻi nei. Nō reira, ei ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i tā tātou e haʻamāuruuru, e ʻōmuahia atu te haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure a tō tātou taeaʻe Anselme. ʻOia, ʻia piʻi mai tō tātou upoʻo, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, e tāparu ā mātou te haʻamaitaʻi iā ʻoe na. ʻO ʻoe hoʻi te Fatu, te mau pāpaʻiraʻa moʻa atoʻa e vai nei, e te parau atoʻa ia e tuatāpapahia, e ʻāparauhia i te ʻete mai, te hōʻē o te mau tuhaʻa o te parau, te pāpaʻiraʻa moʻa. E hou rā mātou heheu ai i teie nei parau, e tāparu mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi nō te haʻamāramarama, nō te arataʻi ia mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa. I raro aʻe te ʻite nō ʻuna mai iā ʻoe ra, ʻeiaha rā i tō mātou ʻite taʻata nei. Nō reira, arataʻi tā mātou nei tumu parau, e haʻamaitaʻi atoʻa mai, mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa i terā vāhi, terā vāhi e faʻaroʻo mai ra. Tā mātou ia pure i roto iā Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure, e tō tātou taeaʻe Anselme. Nō reira ʻoutou tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi nei, rave mai i tā ʻoutou mau Pīpīria nō te hiʻoraʻa e aha rā tā te parau nā te Atua e faʻahiti mai nei i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi. Nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai, e nehenehe atoʻa ʻoutou e niuniu mai, hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo, e teie ia te nūmera niuniu, ʻo tē hōroʻahia atu 40 45 59 e 60. Terā ia te nūmera o tā tātou e hōroʻa atu, tā mātou e hōroʻa atu iā ʻoutou i te poʻipoʻi. E ʻorometua Freddy, e haere roa tātou i niʻa iho i te review o te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, ʻoia hoʻi te faufaʻa tei faʻaauhia iā ʻAparahama. Nō te review i te haʻapiʻiraʻa, review poto noa, nō te mea tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, i roto i te Tenete, te pene 15, te ʻīrava 2 ē, ʻua parau atu ra ʻAparahama, e te Fatu, e Iehova, e aha tā ʻoe e hōmai nōʻu? Teie hoʻi au ʻa pohe mā te tamariʻi ʻore, e te tīʻaʻau nō tōʻu nei ʻutuāfare, ʻo Eriatara ia nō Tamateto ra. Teie nei, i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou nō te tuatāpapa nō te puta Tenete, e hiʻo mai na tātou te pene 12 o te puta Tenete, te pene 13, i Monirē ra e inanahi nei, hiʻo mai na tātou te pene 15 e te pene 16. Teie nei, hou rā tātou e haere atu ai i niʻa iho i te pene 17 o te puta Tenete, ʻorometua, e review ai tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te mea hiʻo mai na tātou i te mahana mātāmua, ʻoia hoʻi te parau nō te faʻaroʻo o ʻAparahama, e i muri mai i te reira hiʻo mai na tātou te mau manaʻo feʻaʻa o ʻAparahama, teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i te faʻaroʻo o ʻAparahama, E mea pāpū ānei, mea fēʻa ānei, ʻeiaha haʻamoʻe, e taʻata noa tātou, ʻere, teie nei e ʻāfaʻi tātou i tō tātou tiʻaturi, i niʻa iā vai, ʻia nehenehe teie faʻaroʻo o tei hōroʻahia mai nā tātou i teie mahana, nā roto i te haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia auraro i te faʻanahoraʻa e te hinaʻaro o te Atua. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa. Haʻapāpūraʻa noa tei roto tātou i te tuatāpaparaʻa i te puta Tenete mai te ʻōmuaraʻa mai o teie toata, mai te ʻāvaʻe tenuare mai ra, e. Teie nei, i teie taime, tei roto ia tātou i te hitu o te haʻapiʻiraʻa nō teie toata ʻāpī, nō teie toata. Te piti teie o te toata, te piti o te toata, te piti teie o te toata, te toru ʻāvaʻe, ʻoia hoʻi mai te ʻāvaʻe ʻēperēra, mē e tiunu. ʻIa nehenehe atoʻa tātou. Teie nei, teie haʻapiʻiraʻa hitu, mai tā ʻoe faʻaʻite ihora, tē nā ʻō ra te faufaʻa tei faʻaauhia ia ʻAperahama. ʻOia hoʻi te faufaʻa tā te Atua i faʻaau ia ʻAperahama, ei faufaʻa i rotopū i te Atua, e ʻo ʻAperahama. Te tahi manaʻo mātāmua roa tā tātou e tāpeʻa mai, mea faufaʻa roa, ʻua tupu teie haʻapiʻiraʻa, ʻua tupu ia i muri aʻe i te parau nō te patu i Pāpera, e tō te Atua haʻapuraraʻa i te mau nūnaʻa. Mai tā te Atua hinaʻaro, ʻia fānau mai te mau tamariʻi nō roto ia Noa, ʻia faʻaʻī rātou i te fenua nei, ʻaita rā rātou i nā reira, hinaʻaro atu ra rātou e patu, e te ʻohipa tā te Atua i raro, ʻua haʻapurara te Atua. Teie nei, nō te mea nā te Atua, e mea maitaʻi, ʻaita te Atua hinaʻaro i te taʻata ʻia pohe. Nō reira, ʻua piʻi ʻōna ia ʻAperahama. ʻIa faʻatea mau ʻo ʻAperahama i terā vāhi nō reira mai ʻōna, mai ia Papuronia ra te auraʻa. ʻIa piʻi te Atua ia ʻAperahama, tā tātou ia ʻite mai roto i te pene 12, ʻia taiʻo na tātou i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, ʻua haere atu ra ʻAperahama i tā te Atua i parau mai iāna ra, te auraʻa ra, ʻua auraro ia ʻo ʻAperahama i tā te Atua piʻiraʻa, e haere i roto i te fenua, tā te Atua i faʻataʻa i reira ʻo ʻAperahama e faʻaea ai, e tōna, nā hea parau, tōna huaʻai i muri mai. Pene 12 ia. Teie nei, ʻia ʻite ʻoe parau ra nō niʻa i te faʻaroʻo o ʻAperahama, e haʻapaʻo tā tātou e māramarama nā niʻa i te faʻaroʻo o ʻAperahama. Tāʻu i māramarama ʻia tuatāpapa anaʻe tātou, e ʻite tātou ē teie taʻata faʻaroʻo e parauhia ra ʻo ʻAperahama, e taʻata ʻōna mai ia tātou atoʻa ra te huru. E mai te peu ē, e tuatāpapa tātou, e ʻite tātou i te parau nō tōna faʻaroʻo, e tae roa atu ra i te pene 22, e nehenehe te Atua e ani iāna nō te pūpū i tāna tamaiti, e tūtia, te auraʻa ra, ʻua tae ia tōna faʻaroʻo i niʻa i te tahi faito, e tano ai te Atua ʻia tāmata iāna, tei hea atu ra tōna faʻaroʻo. E te vāhi rā tā tātou e tāpeʻa mai, mea nāfea teie ʻAperahama i te tāpaeraʻa i niʻa i te reira faʻaroʻo. Huru ē. Te auraʻa ra te pene 12, pene 13, pene 14, te pene 15, e hiʻo noa tō tātou mata i te Atua, nō te mea, nā te Atua i piʻi ia ʻAperahama, e mai te peu e piʻi te Atua ia ʻAperahama, e piʻi mai te Atua ia tātou, e tiʻaturi tātou ē, e Atua, tāpeʻa ʻōna i tāna parau, e ʻōpuaraʻa tāna, e ʻia auraro anaʻe te taʻata i tāna ʻōpuaraʻa, e tāpae hoʻi i tā te Atua ʻōpuaraʻa. Amen. Te auraʻa ra, ʻo ʻAperahama e taʻata noa ʻōna mai ia tātou, tē vai ra tōna paruparu, teie nei rā, ʻia tātaʻi anaʻe te Atua i te reira paruparu, e māramarama faʻahou ʻo ʻAperahama, ā, terā ia ʻo te Atua, ʻia fifi noa atu, terā te Atua. Terā te auraʻa. E, terā paʻi ia te huru o teie Atua i niʻa iāʻu, e ʻite ʻōna e faʻaruʻe iāʻu, e tauturu ʻōna i, nā terā Atua e patu ra i tōna faʻaroʻo, i roto i te mea tā te Atua ra hinaʻaro e haʻapiʻi mai iāna. Ia tātou atoʻa, ʻia haere tātou i te haʻapiʻiraʻa, ʻia tae anaʻe i te hopeʻa, hiʻopoʻahia tātou, ʻua peʻe maitaʻi ānei tātou i te haʻapiʻiraʻa, mai te peu ʻua peʻe maitaʻi, e tāpae tātou i niʻa i te tahi vāhi. Terā, huru i haere atu i te pene 13, e haʻapāpūraʻa mai te reira, ā, ʻua tāpeʻa mau ʻAperahama i terā haʻapiʻiraʻa i roto i te pene 12. Nō reira ʻōna i parau ai ia Rota, haere ʻoe i te pae ʻatau, haere ʻoe i te pae ʻaui ia, i roto i te parau mau, eʻita ʻo Rota e nehenehe ʻōna, nāna e māʻiti nā mua. Māʻiti nā mua. I haere mai tātou i roto i te pene 14, tē ʻite ra tātou i te Atua e rave ra i tāna faʻanahoraʻa nō te tauturu ia ʻAperahama, e tā ʻAperahama e māramarama atu ra, e Atua maitaʻi, e tupu faʻahou ra ia tōna faʻaroʻo. ʻIa tae mai tātou i roto i te pene 15, e ʻite tātou ē, ā, tē vai ra hoʻi terā huru taʻata atoʻa i tō ʻAperahama, nō te mea tē maoro ra, e tē feruri ra ʻōna, nāfea paʻi ia terā huaʻai tā te Atua i fafau mai, e ia ʻoe maitaʻi ai te mau nūnaʻa atoʻa, nāfea paʻi, ʻaita tāna e tama, ā? Mea nā reira i te pene 16, ʻimi atu ra ʻōna i te rāveʻa atoʻa. Te auraʻa ra, tā tātou e tāpeʻa noa mai, e taʻata ʻo ʻAperahama, mai ia tātou atoʻa nei. E mai te peu ʻua tae tōna faʻaroʻo i te faito rahi, ʻo vai te tumu i te reira. Te auraʻa ra, e tūraʻi te reira ia tātou, e tūtonu i tō tātou mata i niʻa i te Atua, ʻo vai te Atua. Māuruuru nō teie manaʻo mātāmua, te taeaʻe Anselme, tē vai ra te tahi manaʻo tā ʻoe hinaʻaro e faʻananea i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou, nā mahana e piti i rāterehia mai tātou nō niʻa iho te faʻaroʻo o ʻAperahama, tōna feiāraʻa. ʻOia mau, te vāhi tā hinaʻaro e faʻahoʻi ia tātou, te taime mātāmua te piʻiraʻa mai te Atua ia ʻAperahama, ʻoia ia roto i te pene 12. E piʻiraʻa ia ʻAperahama, ʻia haere ʻē mai ʻoe i rāpae taua fenua ra. E taua taime ra, tei Harana ʻo ʻAperahama. ʻUa faʻaruʻe aʻena ʻōna i ʻUra i Tarataio. E ʻua rātere mai ʻoia tōna metua tāne, ʻōpū fētiʻi atoʻa, e tae mai Harana. I Harana ra, e ʻere tātou i ʻite i te roto i te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, i parau mai hoʻi Iehova ia ʻAperahama, e haere ʻē mai ʻoe i tō fenua na, e tō fētiʻi, e tō ʻutuāfare, tō metua na, i te fenua nāʻu e faʻaʻite atu ia ʻoe na. I Harana, tāʻu e ʻite nei, i piʻi ai, i parau ai te Atua ia ʻAperahama, e haere ʻē ʻoe i rāpae tō ʻoe fenua. E mea rahi te parau fafau i hōroʻa ia ʻAperahama. E tō ʻoe huaʻai, nā ʻoe maitaʻi ai te fenua atoʻa. ʻIa tae nei mai tātou i roto i te, haere mai tātou i roto i te ʻīrava pene 15 o te puta Tenete. E te mea ra tē faʻaʻāpī nei ā te Atua teie parau fafau tāna ia ʻAperahama. E ui ai ʻo ʻAperahama, e ʻite hoʻi au, ʻaita e huaʻai, ʻaita e tama, ʻo Elietera ia te fatu i tāʻu faufaʻa. Haʻapāpū faʻahou mai ra te Atua ia ʻAperahama, e nāna e hōroʻa te faufaʻa, nā te Atua e haʻamaitaʻi iāna. E reira, e ʻite tātou te tupuraʻa te faʻaroʻo o ʻAperahama, ʻua tiʻaturi faʻahou ʻōna i te Atua. Teie nei, ʻahia matahiti i maʻiri, mai terā pene 12 tae mai te pene 15, tau matahiti tei maʻiri. I ui ʻo ʻAperahama teie uiraʻa ē, ʻaita ʻoe e hōroʻa mai te tama nāʻu. Mai te huru hiʻo ra ʻo ʻAperahama te mea, feʻaʻari faʻahou ʻōna, ʻaita te tama i tae mai te roa, tā ʻoe parau fafau. Mea ʻua faʻaʻāpī faʻahou ra te Atua teie parau fafau, e haʻamaitaʻi au tō ʻoe ra huaʻai. E te reira, i te roto i pene 15, tē parau ra te Atua ia ʻAperahama. Mai te fētiʻi o te raʻi, e hope ia ʻoe te taiʻo. Mai te peu e hope ia ʻoe, te faito tō ʻoe huaʻai. E tē ʻite ra au i ʻō nei, ʻua tiʻaturi faʻahou ʻo ʻAperahama, e mau ai. E te vāhi ia tāʻu e faʻaea mai, roto i te pene 15, e muri mai, e te ui atoʻa ra paʻi ʻo mea, ʻua tiʻaturi, roto i te pene 15, te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi, Tenete, pene 15, ʻīrava 6, ʻua faʻaroʻo atu ra ʻAperahama ia Iehova, e ʻua faʻariro atu ra ʻoia i te reira ei parau tiʻa nāna. E ʻua tīaʻi faʻahou ʻo ʻAperahama. E ʻaore i tīaʻi faʻahou, e ʻaita paʻi e tupu atu ra te parau fafau. E hōʻē taime, tē ui ra ʻo ʻAperahama, e aha paʻi te haʻapāpūraʻa? E roto i te pene parau, pene 15, e hōroʻa mai te Atua hōʻē faʻanahoraʻa tūtia ia ʻAperahama. ʻUa ani ʻōna e ʻāfaʻi mai te mau ʻanimara, e ʻia vāhihia nā rōpū, e ʻua faʻatupu te Atua hōʻē faʻanahoraʻa tūtia i te reira taime. I roto ia te pene 15, tā tātou e ʻite mai. Māuruuru nō teie nā mau manaʻo, ʻorometua, te Anselme, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tē ʻite ra tātou ē, te faʻaroʻo o ʻAperahama, nā te parau tiʻa ia a te Atua e arataʻi ia tātou, mai ia ʻAperahama, e ʻo tātou atoʻa i teie mahana, e roto te parau fafau tā te Atua i hōroʻa iāna, e ia tātou atoʻa i teie mahana. Nō reira, teie poʻipoʻi, haere roa tātou i niʻa iho i te pene 17 o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra te tāpaʻo nō te faʻaauraʻa ia ʻAperahama. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o te ʻīrava mātāmua ē, pene 17 ē, e tae aʻera i te 99 o te o tō ʻAperahama matahiti, ʻua fā maira Iehova ia ʻAperahama ra, nā ʻō maira, ʻo vau te Atua mana hope ra, E nā mua ʻoe i tāʻu aro, mā te hapa ʻore tā ʻoe. ʻĪrava 2, i faʻaau na vau i te faufaʻa iā ʻoe, e e faʻarahi roa atu vau iā ʻoe. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 3 ē, ʻua tīpapa ihora ʻAperahama i raro i te mata, e ʻua parau faʻahou mai ra te Atua iāna, nā ʻō mai ra, inaha. ʻĪrava 4, tē faʻaau nei au i tāʻu nei faufaʻa iā ʻoe na, e riro ʻoe ei metua nō te mau fenua e rave rahi. Teie nei, ʻorometua. I mua paʻi i teie tāpaʻo nō te faʻaauraʻa iā ʻAperahama, ʻaita tōna iʻoa i tauihia atu ra, ʻaruʻa tātou i te ʻite ē, e aha rā te auraʻa, te parau nō te tauiraʻa ʻAperahama, e riro mai ai ʻAperahama. ʻEre, teie nei, i roto paʻi te oraraʻa, tōna oraraʻa i te mahana, i terā tau, tē nā ʻō ra paʻi ē, e aha te auraʻa pae vārua e te parau tohu o te ʻōroʻa o te peritomeraʻa. Nō te mea, e vai teie parau te peritomeraʻa i roto i te pene 17, ʻorometua. ʻOia, i roto i te pene 17, i ʻō nei, ʻia faʻaʻitehia ai te parau nō te peritomeraʻa, ē? Teie nei, te pene 17, te pene i muri mai, te pene 16. E te pene 16, ʻo Hatara ia, te tāvini vahine o Tari, e tei fānau i te tama nā ʻAperahama, ʻo tei topahia te iʻoa ʻo Itemaʻera. ʻUa fānauhia mai te reira tama i te 86raʻa o tō ʻAperahama matahiti, ē? E vahine, e ʻere teie i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e ʻere paʻi ʻōna i te ʻāti Iuta, e ʻere ʻōna nō roto i te huaʻai o ʻAperahama, e ʻere paʻi teie vahine nō roto i te ʻānaʻiraʻa o te huaʻai o ʻAperahama, ē? Haʻamanaʻo noa tātou, tā te Atua ʻōpuaraʻa, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te pene 12, tē nā ʻō ra te Atua iā ʻAperahama, e iā ʻoe e maitaʻi ai te mau nūnaʻa atoʻa o te ao nei. Nā roto iā ʻAperahama. Te auraʻa, tā te Atua fā, nā roto iā ʻAperahama, e te huaʻai o ʻAperahama, ʻia riro ʻAperahama e tōna huaʻai, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Taratia, e haʻapāpū-atoʻa-hia taua huaʻai ra, tā tātou e parau ra te nūnaʻa ʻāti Iuta, te pūʻohu-roa-raʻa o te nūnaʻa, ʻo Ietu ia, nā roto iā ʻAperahama, nā roto i tō ʻAperahama faʻaroʻo iā Ietu, ʻia riro ia ei maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa o te mau nūnaʻa atoʻa, ʻoia hoʻi, nō te taʻata ʻĪteraʻera te haʻapoto noa paʻi, e te mau ʻētene. I ʻō nei, ʻua fānau mai ʻo ʻAperahama i te hōʻē tama, e ʻere ia nō roto i te ʻānaʻiraʻa o te taʻata ʻāti Iuta, te auraʻa, nō rāpae mai ia, e vahine ʻAifiti teie. E ʻua tāpae ʻAperahama i teie nei i te 99raʻa o tōna matahiti, 13 te reira matahiti tō teie tamaiti, mā te haʻamanaʻo noa tātou ē, tōna māmā nō ʻAifiti, e ʻere ʻōna i te taʻata ʻĪteraʻera, e ʻere paʻi ʻōna nō roto i te huaʻai. Tē hiʻo noa ra tātou ē, mea nāfea paʻi te Atua, te auraʻa ra, i muri, i ʻohipa ai, te auraʻa ra tē taʻa ra tātou, e tē vai ra tā te Atua faʻanahoraʻa, tē vai ra hoʻi te taime i tano, e tā tātou e feruri ra, terā taime tano i te hia, e taʻa mai te, i muri mai te fānauraʻa mai o teie tama, e ʻere ʻōna i te taʻata nō roto hoʻi paʻi i te ʻānaʻiraʻa o, ʻāfa ʻAifiti paʻi, te auraʻa ra, e riro atoʻa ʻo ʻAperahama, fātata paʻi ē, nō tōna hoa huaʻai nō roto i te ʻāti Iuta, e nō roto atoʻa i te ʻētene. I reira te Atua i te hōroʻaraʻa mai i teie tāpaʻo. Teie ia faufaʻa, e te tāpaʻo nō roto i teie faufaʻa. Haʻamanaʻo tātou, ʻīrava ʻaere i roto i te pene 15, te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra ʻAperahama, e taʻata parautiʻa ʻōna, nō te aha, nō te mea, ʻua faʻaroʻo ʻōna i te Atua, te auraʻa ra, ʻua tiʻaturi ʻōna, e tā te Atua i parau, e tupu. E ʻia parau na te Atua, ʻa hiʻo na ʻoe i te fetiʻa, ʻite roa ia ʻoe e taiʻo, noaʻa ia ʻoe e taiʻo, te auraʻa ra, tē faʻaʻite mai ra, e Atua mana hope, e Atua ʻite hope, e Atua, e ʻua tiʻaturi, te auraʻa ra, ʻua nā ʻō ʻo ʻAperahama ē, te reira hoʻi te Atua, nō reira te Atua, nā ʻō mai taʻata parautiʻa ʻoe, ʻua tano hoʻi ʻoe i te hiʻoraʻa i te Atua, i roto i te reira, te reira hoʻi te huru mau te Atua. E tae ra i te taime, te paʻari ra ʻo Itemaʻera, hōroʻa mai e te Atua i teie tāpaʻo, teie tāpaʻo, E haʻapāpūraʻa teie nō tōna, e haʻapāpūraʻa paʻi tōna parautiʻa i roto i te Atua nā roto i te faʻaroʻo, parau ia nō te peritome, e parau nō te peritome ra, e aha tōna, terā ia, tāpūhia teie i mua o tōna tino, ā, te mua ra o te, tē taʻa ra ia tātou, e parau teie nō te faufaʻa. ʻIa paʻi, ʻia tāpū-anaʻe-hia, nā Aperahama teie, ʻia ia teie tamaiti, hōroʻa e te parau, i roto, ʻia paʻi ʻo Aperahama, tei peritome-atoʻa-hia, e te huaʻai tāna e fānau mai, ʻia haere atu paʻi i roto i te Etene, i roto paʻi i te haʻamoriraʻa ʻītoro. Ā, tāpeʻa noa mai tātou, tā te Atua, terā manaʻo, ā? Terā manaʻo, nō te peritome, ʻo manaʻo, ʻo Itemaera tei peritomehia. ʻAita te huaʻai mau i tae mai ra, ʻo Itemaera rā teie, ā? Māuruuru. Te taeaʻe Anselme, i mua paʻi teie parau fafau tā te Atua i parau ia Aperahama, i roto i te pene 17, e riro ia tātou i ʻite ai, i roto i te ʻīrava 5, te auraʻa mau o te tātararaʻa. ʻEre? O te parau fafau tā te Atua i hōroʻa ia Aperahama. Teie nei, e ʻite ra tātou ē, i roto i te pene 16, 15, 16, ʻua vai muhu noa te Atua. ʻEre? Teie nei, nō te aha paʻi te Atua i vai muhu noa ai, ʻia tae mai ra i taua taime ra, i tō te pene 17, e te Atua e paraparau faʻahou mai nei ia Aperahama, ia Tara, ʻere, ʻia nehenehe te feruriraʻa, tō rāua feruriraʻa, tō rātou feruriraʻa, ʻia raʻaraʻa paʻi i niʻa iho i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō te mea, tē nā ʻō ra teie manaʻo ē, i taua taime ra, ʻua māmū noa te Atua. ʻEre? Nō te taime mātāmua i teie nei, ʻa tahi ra te Atua e paraparau faʻahou ai ia Aperahama. ʻEre? E tē nā ʻō ra i muri mai ē, i roto, ʻua rave faʻahou te Atua i te fārereiraʻa o Aperahama, e ʻua faʻahoʻi mai iāna i niʻa i te vāhi, i reira ʻoia i te faʻaauraʻa i te faufaʻa ʻōna. ʻEre? Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, hou tātou e haere atu ai i niʻa iho i te tātararaʻa, ʻere? O tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻOia mau. Teie nei, e hoʻi atu tōʻu manaʻo i roto i te pene 12. Te taime mātāmua ia te Atua i paraparau mai ia Aperahama. I roto i te pene 12, ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e faʻariro hoʻi au iā ʻoe ei nūnaʻa rahi. E haʻamaitaʻi au iā ʻoe, e faʻarahi atu vau i tō ʻoe iʻoa, e riro ei maitaʻi. Terā parau ē, e faʻariro iā ʻoe ei nūnaʻa rahi. ʻUa mau ia i roto i te manaʻo o Aperahama, e huaʻaihia tāna, e fānau ʻōna, e nūnaʻa, tōna huaʻai i muri mai, e riro ia ei nūnaʻa rahi. E te hōʻē taime, te parau ra ʻaita ʻoe i te mau fetiʻa, mai te reira atoʻa te rahi o tō ʻoe nūnaʻa. Teie nei, ʻua vai noa te reira, te reira manaʻo. Parau mātāmua, te reira parau fafau mātāmua tā te Atua ia Aperahama, hou ʻoia e faʻaruʻe ai i Harana. E ʻua maʻiri te matahiti, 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 e ʻia tae mai i roto i te pene 17, mai te mea ra, ʻua raʻehia ʻo Aperahama i niʻa i te 99raʻa o tōna matahiti. ʻA 20 tiʻahapa ia matahiti, 24 ia matahiti. Teie parau fafau. Te vai ra. Te vai ra. E ʻaita ia i tae mai. ʻAita te huaʻai i tae mai atu ra. E nō reira ia i roto i terā pene 15, tē ui ra ʻo Aperahama, i hoʻi mai i muri. E ʻaita i hōroʻa mai atu ra te huaʻai, tē tīaʻi noa nei ā. E aha te maoro. E aha paʻi te maororaʻa. E mai tā ʻoe e parau ra, ʻua vai māmū noa paʻi te Atua. Roto ia terā roa 24 matahiti, ʻaita e huaʻai. E ʻaita atoʻa te Atua e paraparau faʻahou mai. Tē rūʻau atu ra ʻoe. Tē rūʻau atu ra ʻoe. Nō reira atoʻa paʻi ʻo Aperahama, ʻo Tari atoʻa, mai tō tātou paʻi huru taʻata nei. ʻAita e ʻohipa e tupu. E ʻimi nei e te rāveʻa. Faʻanaho atu ra ʻo Tari tāna faʻanahoraʻa. E fāriʻi atu ra ʻo Aperahama te reira arataʻiraʻa manaʻo tā Tari. I roaʻa mai ai terā huaʻai o Itemaera, nō roto mai ia Hatara. Mea, tā te Atua rā, e ʻere paʻi te reira tāna faʻanahoraʻa. E ʻua tae roa ia i te 99raʻa o te matahiti o Aperahama, i hoʻi faʻahou mai paʻi te Atua e parau ia Aperahama, te huaʻai e fānau mai nō roto mai iā ʻoe. E roto i te vahine tiʻamā. ʻEiaha i te vahine faʻaturi, te tāvini vahine a Hatara, i roto rā i te vahine tiʻamā. Nō reira, tē hoʻi mai nei te Atua, e haʻapāpū. Tāʻu parau i tapu atu iā ʻoe i te ʻōmuaraʻa ra, tōʻu piʻiraʻa iā ʻoe, tē faʻatupu roa i teie mahana. Teie mahana. e nā te Atua e faʻatupu. E nō reira, tāʻu e faʻahiʻo ra, ʻaita paʻi te Atua i taui i tāna parau fafau. Tāna e fafau ia ʻAperahama, e faʻaruʻe ra i Harana, i te ʻōmuaraʻa, 24 matahiti i muri mai, ʻaita i tupu, ʻaita paʻi tātou te mata taʻata e ʻite ra, ʻia, ʻua oti, ʻua tōhia paʻi ʻo mea ʻo Tari, ʻaita i tupu te reira. Terā te taime tā te Atua i faʻanaho, ʻua faʻatupu te Atua i tāna parau. Nō reira, tātou, ʻo roto tō tātou tīaʻiraʻa. E parau vau, roto i te tīaʻiraʻa o te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mahana Hitu, paʻi te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E ʻere nā te ʻĒtārētia terā parau e hoʻi mai Ietu. Nā te Atua e fafau mai roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. E hoʻi mai au. Nā te Atua e faʻaoti. Tīaʻi noa atu ā vau ē ʻaita i tae mai. E parau vau mai tōʻu mai ā taime, ʻāpīraʻa, hoʻi, haere mai roto i te ʻĒtārētia, faʻaroʻo au i te parau, e hoʻi mai Ietu, e hoʻi mai Ietu. ʻAita nei ā. ʻEiaha vau ʻia riro atoʻa mai ia ʻAperahama. Tīaʻi, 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 ʻaita mai, e ʻimi ia terā hōʻē taʻata. E au rā ʻia mau pāpū te faʻaroʻo roto i te tiʻaturiraʻa, e hoʻi mai Ietu. E te reira atoʻa te fafau, parau fafau rahi, e faʻatae ia ʻAperahama. Nā roto mai te huaʻai o ʻAperahama, e ora ai te mau taʻata atoʻa o te ao nei. E aha te nūnaʻa ʻĪteraʻera nei? E faʻaora rā te huaʻai o ʻAperahama, te nūnaʻa atoʻa o te ao nei, tē faʻaroʻo ra i te parau nā te Atua. Tātou atoʻa i teie mahana, tē parau ra ʻo Pauro ē, tei roto anaʻe ʻoutou i te Metia ra, e huaʻai atoʻa ʻoutou nō ʻAperahama. ʻUa tīaʻi ʻo ʻAperahama, tama i fafauhia mai, ʻaita i tae mai taime mai tāna hinaʻaro, ʻua tae mai rā te taime tā te Atua i faʻataʻa. Faʻaoti. Tō tātou atoʻa tīaʻiraʻa i teie mahana, e ʻĒtārētia ʻAtevenite, parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, e tupu mau ā te reira, nā te Atua e faʻatupu. E ʻere nā te taʻata. Tūrori noa atu ā te taʻata i tōna manaʻo nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, haʻapāpū rā tātou ē, parau nā te Atua tei parau mai, e tupu, e te hape, e tupu te mahana tāna i faʻataʻa. Nō reira, mau pāpū anaʻe te faʻaroʻo, haere anaʻe i mua, roto i te tiʻaturiraʻa, ʻo Ietu tō tātou Faʻaora, e hoʻi faʻahou mai ʻoia. Māuruuru te taeaʻe Anselme, nō te mau manaʻo nei, nō reira, tō ʻorometua Freddy, ē? I roto paʻi i te nuʻuraʻa tā tātou i rava nei, i roto i te pene 17, ʻere, tē ʻite ra tātou ē, i teie nei, ʻua hōroʻa mai ra te Atua i te tāpaʻo o teie faufaʻa. ʻEre, nā roto i te aha, e taiʻo tāua i te pene 5 o teie pene 17 o te puta Tenete. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 5, e ʻore roa hoʻi e parau faʻahouhia ʻo ʻAperama, tō ʻoe iʻoa, e ʻAperahama rā, ʻo tō ʻoe iʻoa. Nō te mea, e faʻariro vau iā ʻoe ei metua nō te mau fenua atoʻa e rave rahi. ʻĪrava 6. E faʻarahi roa vau iā ʻoe, faʻariro vau iā ʻoe ei fenua atoʻa, e hui ariʻi atoʻa te fenua iā ʻoe. ʻĪrava 7, e haʻamau maite au i tāʻu nei faufaʻa iā ʻoe, e tō ʻoe ra huaʻai a muri aʻe. E hope noa atu tō rātou mau uʻi, ei faufaʻa mau raʻa roa ra, e ei Atua vau nō ʻoe, e nō tō ʻoe ra huaʻai e a muri noa atu. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 8 ē, e te fenua tā ʻoe e pārahi taʻata ʻē noa na, e ʻo Tanaana taʻatoʻa ra, tāʻu ia e hō atu ei pārahiraʻa mau nō ʻoe, e nō tō ʻoe ra huaʻai a muri noa atu, e ei Atua vau nō rātou. Teie nei, mai roto teie ʻīrava 5 o te pene 17 ʻorometua. Tē ʻite ra tāua, tātou i ʻō nei ē, tē vai nei te tahi hiʻoraʻa ātea. ʻEre? E aha mau na te haʻapiʻiraʻa tā tātou e ʻiriti mai, mai roto mai teie hiʻoraʻa ātea e te parau fafau tā te Atua e hinaʻaro nei e faʻaʻite iā ʻAperahama, e riro mai ai ʻoia ʻAperahama. ʻEre? Nō te mea, tē vai ra tō ʻAperahama tiʻaturiraʻa, i niʻa iho iā vai? Tō ʻAperahama tiʻaturiraʻa, tei niʻa i te Atua. Nō te mea, mai te reira tōna huru tiʻaturiraʻa, i parauhia ai ʻōna, taʻata parau-tiʻa. Te auraʻa ra, ʻua tano ia ʻōna i roto i tāna hiʻoraʻa ʻōna ei taʻata, e te Atua ei Atua, e tuʻu ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, tei poiete mai iāna. ʻUa tano ia te reira ʻāfara, taʻata parau-tiʻa ia ʻōna, ā? Te auraʻa ra, tē ora ra ʻōna i roto i te ʻāfaroraʻa o te manaʻo, mea nāfea te taʻata ʻia ora atu i mua i te Atua, mea nāfea ʻōna ʻia hiʻo atu i mua i te Atua. Teie nei, tātou e paraparau ra paʻi tātou i te parau nō te mea maoro terā tīaʻiraʻa, e 25 matahiti, tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ra te reira ia tātou i te taʻa-ʻē-raʻa i rotopū i te Atua e tātou. ʻIa taiʻo na tātou i roto i Petero 2, pene 3 paha, e te mau ʻīrava i muri mai, tē nā ʻō ra, i te Atua, 1000 noa atu ā matahiti, e ʻaore mai te hōʻē ra mahana. E hōʻē mahana, i te auraʻa ra, tē vai ra te reira taʻa-ʻē-raʻa, nō reira te mea noa e au ia tātou, te mea faufaʻa noa i tō tātou pae, mea faufaʻa roa, maoti rā, te tiʻaturiraʻa ia i te Atua, noa atu ʻaita tātou e māramarama roa ra i te maororaʻa e te aha, nō te mea rā e Atua parau mau, ʻia parau ʻōna i te hōʻē parau e faʻatupu ʻōna, te auraʻa, pārahi noa tātou i roto i te tiʻaturiraʻa, ʻa tīaʻi ai tā te Atua i rave, nō te mea ʻia parau te Atua, e faʻatupu iho ā te Atua i tāna i parau, ā? ʻOe. Teie nei te haʻamanaʻo atoʻa ra tātou i roto i te Tenete pene 12, terā ʻīrava i te ʻōhauhia hoʻi tō tātou taeaʻe Anselme, ʻua parau mai te Atua ia Aperahama, ia ʻoe e maitaʻi ai te mau nūnaʻa atoʻa o te fenua nei. ʻIa parau na te Atua i te reira ra, te taʻa maitaʻi tō te Atua hinaʻaro nō terā mau nūnaʻa atoʻa i haʻapurarahia atu e ana ʻati aʻe te ao taʻatoʻa nei, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia ora, e ʻia ora, nā roto rā, ia vai, nā roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, e terā faʻanahoraʻa i haere tātou i roto i te Tenete pene 3, ʻo Ietu ia. Te auraʻa, Aperahama, tē tiʻaturi ra ʻōna ia Ietu, e nehenehe ʻo Aperahama e riro mai ei maitaʻi, nā roto ia Ietu, tāna i te auraʻa, nō te mau nūnaʻa atoʻa. Nō te mea, ʻaita te Atua hinaʻaro i te hōʻē noa aʻe taʻata ʻia pohe. Teie nei, tē ʻite ra tātou, i ʻō nei i roto i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, eʻita ʻoe e parau faʻahou ʻo Aperahama, e faʻariro rā vau ia ʻoe ei nūnaʻa, ei metua nō te mau fenua atoʻa e rave rahi. Te auraʻa ra, e ʻere ia ʻo ʻoe noa e tō ʻoe huaʻai. E tā tātou e tuatāpapa ra, i tēhea taime te Atua i te tauiraʻa i te reira tōna iʻoa, eʻita ʻoe e parau faʻahou ʻo Aperahama, ʻo Aperahama rā, nō te mea, e riro ʻoe ei metua nō te fenua e rave rahi. I te taime ia ʻa fānau mai ai ʻo Aperahama ia Itimaera, nō roto mai te metua vahine ʻAifiti, e taʻata ʻētene ia teie. Tē taʻa ra ia tātou ā, e mai te mea ʻua tē riro atoʻa mai ra ʻōna i roto ia Aperahama, tē haere atu ra ia te reira mai te nā roto ia Aperahama, e ʻatutu atu ai nā roto i te taʻatoʻaraʻa. Tā tātou ia ʻite ra, e rahi ia tātou te tuatāpaparaʻa. Terā faʻanahoraʻa i roto i te pene 16, mai te peu e rave te ʻenemi i te faʻanahoraʻa. ʻIa atoʻa ia moʻehia ia tātou. Tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻo Ietu Metia ia. E parau ra te Atua i roto i Tenete pene 3, ʻīrava 15, e tuʻu au, tē parau ra nei tō ʻoe, e tuʻu au i te au ʻore, e riri ai ia ʻōrua ʻo te vahine, tō ʻoe huaʻai, tōna huaʻai, ā? Tē taʻa ra ia tātou, tā te Atua plan, tā faʻanahoraʻa, nā roto ia Ietu. Tā te ʻenemi faʻanahoraʻa, e haʻafifi paʻi ʻōna ʻeiaha terā Ietu i tae mai. Tē māramarama atoʻa ra ia tātou te pene 16, te ʻenemi atoʻa terā, teie nei rā. ʻIa tuʻunahia te reira faʻanahoraʻa i tā te ʻenemi, e ʻite tātou ē, i mua i te Atua, e faʻanahoraʻa tā te Atua, ʻia rave i te reira, e ʻia riro mai ei maitaʻi nō te ʻōpuaraʻa a te Atua e manuia ai, e ora ai te taʻata. Tē ʻitea ra ia tātou, te huru o te Atua, e Atua rahi, e Atua ʻaravihi, e Atua māramarama, te mea noa tā te Atua i hinaʻaro ra, ʻia tiʻaturi atu tātou iāna. E rave anaʻe mai te ʻenemi i tāna mau faʻanahoraʻa faʻatere, e faʻanahoraʻa tā te Atua nō te faʻariro i te reira ei maitaʻi nō te taʻata i tiʻaturi atu ra iāna, ei maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa. Te reira te mau, Mana, māuruuru, ā? Te Anselme. I roto i te pene 17, tē faʻahitihia ra te parau nō te peritome. E rā? Teie nei, i roto i te ʻīrava 10 o te pene 17. Teie nei, te uiraʻa, i mua i te tāuʻaparauraʻa rahi nā te feiā māʻimi nō niʻa i te auraʻa o teie taʻo, peritome. Peritome. E rā? ʻIte mai tātou, e faʻanahoraʻa teie nō roto mai i te faʻanahoraʻa a te Atua. E rā? ʻIa nehenehe tātou ʻia māramarama, ʻia ʻite, ʻia faʻatupu, e rā? E ʻoi ia tātou ʻia ʻite, e aha rā te parau nō te peritome a te pae tino, e aha rā tōna auraʻa i te pae vārua. E rā? Teie nei, i roto i teie pene 4, Exodo te pene 25, Exodo pene 4, te ʻīrava 25, nō te mea, e ʻere mea hāmani noa te parau nō te auraʻa nō teie taʻo peritome. Tē faʻahiti ra te ʻīrava 25, Pīpīria rā ʻoutou, Exodo te pene 4, te ʻīrava 25. Tē nā ʻō ra, ʻua rave ihora Tipora i te tipi ʻoi, ʻoʻoti ʻē ihora i te ʻiri mua o te tamaiti nāna ra, e ʻua faʻaruʻe ihora i tāna pae ʻāvae, e ʻua nā ʻō aʻera, e tāne toto ʻoe nāʻu, e tāne toto ʻoe nāʻu. ʻEre? Teie nei, e faʻaotiraʻa teie, ʻere? ʻO tei ravehia i te tau o te tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻEre? Teie nei, i roto i teie faʻanahoraʻa, te taeaʻe Anselme. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, nō niʻa iho i teie peu, e au ʻia ravehia. ʻEre? Enfin, e mea, i muri aʻe ia te tauiraʻa o te iʻoa o Aperahama, e Aperahama, tā tātou i ʻite mai i roto i te pene 17 e te ʻīrava 5. E Tenete pene 17 e te ʻīrava 5. ʻĪrava 5. E nā ʻō ra, e ʻore roa hoʻi e parau faʻahouhia ʻo Aperahama tō ʻoe iʻoa, e Aperahama rā tō ʻoe iʻoa. Nō te mea e faʻariro vau iā ʻoe e metua nō te mau fenua atoʻa e rave rahi. Teie nei, i muri aʻe te tauiraʻa iʻoa, tāʻu vāhi e hiʻo ra i roto i te parau nō Aperahama, terā iʻoa mātāmua tōna, e hōʻē metua faʻateiteihia, faʻahaʻahia. E ʻia hurihia mai i roto i terā iʻoa Aperahama, ʻae, mea hua roa te taʻo i taui, mea hōʻē metua teie, fātata, ʻua faʻahaurohia ʻoia, e metua nō te mau taʻata atoʻa i te ao nei. ʻUa hau atu ia, ʻua haʻamaitaʻihia. E tāʻu vāhi e ʻite ra, te mau taime atoʻa e taui ai te Atua te iʻoa o te hōʻē taʻata, mea iā Iatopa tauihia mau ʻĪteraʻera, nō te haʻamaitaʻi. I roto i teie tauiraʻa iʻoa, hōroʻa-atoʻa-hia mai ai te parau nō te piritomeraʻa. E piritomeraʻa, te ʻohipa, ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou te ʻohipa, mea e maniʻi te toto. E ʻia hoʻi nei tātou i roto i te Hepera. Hepera pene 9. ʻAe, ʻia mai tātou te Hepera i pene 9, e te ʻīrava 18, e 22. I roto i te ʻīrava 8, Hepera, pene 9, ʻīrava 18. I ʻore ai hoʻi te faufaʻa mātāmua i haʻamauhia mā te toto ʻore. Faʻaea te ʻore tātou te pene parau, te faʻahaʻamanaʻo ra ʻo Pauro i tō Hepera, te faufaʻa mātāmua paʻi i ravehia iā Aperahama. Iā Aperahama, Aperahama mai. Te parau ia nō te piritomeraʻa. ʻAe, ʻia ʻore ai hoʻi ʻia faufaʻa, i ʻore ai hoʻi te faufaʻa mātāmua i haʻamauhia mā te toto ʻore. Nō reira, te faufaʻa i haʻamauhia iā Aperahama, ʻua hāmanihia te toto. I roto i te ʻīrava 22, taua pene parau noa nei ā, pene 9 ʻīrava 22, e ʻaita reʻa hoʻi e mea toe i te tāmāhia i te toto i tā te ture ra. E ʻaore e toto i faʻatahehia ra, ʻaita roa e faʻaʻoreraʻa hara. Terā, i roto i terā ʻīrava tā Pauro e parau ra, tē hiʻo nei au, i roto i teie mea faufaʻa tā te Atua i hōroʻa mai te parau nō te piritome. I roto i terā piritomeraʻa, tāmāhia te hara tā Aperahama i rave mai ra. Mai te taime i piʻi ai te Atua iāna ʻia haere mai rāpae i Harana, e tae mai i teie taime. Hou ʻoia e fānau ai i tāna tama nō te vahine tiʻamā, ʻua ravehia te faʻaʻoreraʻa hara, tāmāraʻa hara a Aperahama. E taipe atoʻa te reira nō te toto o Ietu, tei maniʻi nei te tātauro, e tāmāraʻa te hara tō te ao tāʻatoʻa nei. Tāʻu ia hiʻoraʻa te parau nō te piritome. Māuruuru, ʻua pau tō ʻoe manaʻo? Te mea? Te mea, ʻua pau. Teie nei, tē tātara mai ra ʻoe te parau nō te tauiraʻa o te iʻoa o Aperahama, ʻo Tari, ʻaruʻe tātou e hiʻo mai ai, nō te mea, i roto i tāna ʻīraʻa, i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, e hoʻi mai ā tātou i niʻa iho i te reira manaʻo. ʻOia, ʻoia. I muri aʻe rā i terā tauiraʻa iʻoa, i ravehia mai ai teie faʻanahoraʻa tā te Atua, teie faufaʻa tā te Atua i hōroʻa iā Aperahama nō te piritome. Ok, tē faʻaarahia mai ra niuniu tā tātou. Alo? ʻIa ora na Claude Arouche, hein? Ei, ʻia ora na tā. ʻIa ora na tā. Tae noa atu iā ʻoe e Freddy, hein, tō Moʻorea, e Piso iā ʻoe, hein? Nō, e taiʻo noa, Galate, iā Taratia pene 3, hein, Pauro mā pene, hein? E parau ra atoʻa hoʻi nō Aperahama, hein? Comme Abraham crut à Dieu et que cela lui fut imputé à justice. Reconnaissez donc que ce sont ceux qui ont la foi qui sont fils d'Abraham. Aussi, l'Écriture prévoyant que Dieu justifierait les païens par la foi a d'avance annoncé cette bonne nouvelle à Abraham. Toutes les nations seront bénies en toi. E reira, nō reira, ʻaita ʻo Aperahama mataʻu. Nā reira ʻo Aperahama i haʻapāpū ʻahuru i te Atua. Tāpeʻa, ʻaita e tamariʻi tāna. ʻO te reira paʻi ʻōna i ani ai, i ani i te Atua. Te Atua, ʻaita e tamariʻi tāʻu, e taʻu tamariʻi ʻo Isemaela. Nō reira paʻi. Teie nei, roto ia Roma, ha? Roma pene 4. Nō terā, ʻua tiʻaturi ʻōna. Et après, dans Jacques chapitre 2, verset 23. I faʻarirohia te tamariʻi a Aperahama, ei hoa nō te Atua. E tā te reira noa, haʻamaitaʻi mai te Atua. ʻIa haʻari paʻi terā parau faʻaʻapu. Māuruuru taeaʻe nō te manaʻo, te niuraʻa mai nō Mataʻireia mai, ā? Nō reira, ʻorometua Freddy, e hoʻi mai ā vau i niʻa iho i te parau nō te piritomeraʻa. ʻEre, ʻaore rā tātou e hiʻo mai i te parau nō te auraʻa, te tātararaʻa o te tauiraʻa iʻoa, tē faʻahiti ra tā tātou taiʻoraʻa, Exodo i te pene 4 i te ʻīrava 25, te faʻaueraʻa tā te Atua i hōroʻa i roto ia ʻĪteraʻera. Teie nei, i roto i te ʻīrava 9, e te ʻīrava 10 o teie pene 17, ʻere, e taiʻo tātou teie nā ʻīrava nei, e riro ia tātou e māramarama ē, nō hea mai rā teie faʻaueraʻa tā te Atua i hōroʻa mai. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 9 ē, e ʻua parau mai ra te Atua ia Aperahama, e haʻapaʻo ʻoe i tāʻu nei faufaʻa. ʻO ʻoe, e tō ʻoe huaʻai a muri atu, e hope roa aʻe tō rātou mau uʻi. ʻĪrava 10, teie hoʻi tāʻu nei faufaʻa nā tātou, ʻo vau, e ʻo ʻoutou, e tō ʻoe huaʻai a muri atu, tā ʻoutou e haʻapaʻo ʻo tā ʻoutou mau tamariʻi tamaroa atoʻa e piritomehia ia. ʻEre? Teie nei, e ʻere teie faʻaueraʻa nō hea, nō te mau vāhi atoʻa, nō ʻō roa mai te Atua ra. E faʻaueraʻa teie nā te Atua, ʻere? Teie nei, e aha paʻi te hōhonuraʻa o te auraʻa o teie te tāpaʻo, ʻere? Nō te piritomeraʻa i te mero o te mau tamaroa, ʻere? E i muri mai i te piritomeraʻa, tē faʻahiti ra te ʻīrava 25, e te pene 4 o te puta Exodo ē, i muri aʻe i te reira, e riro mai ʻoe ei tāne. ʻEre? ʻUa taʻata paʻarihia paʻi ʻoe teie nei. ʻEre? I muri aʻe, e piritomeraʻa terā i te pae tino. Teie nei, tē vai atoʻa ra tōna auraʻa, tōna tātararaʻa i te pae vārua. ʻOia, tāpeʻa maitaʻi tātou i te reira manaʻo ē tē vai ra ānei tōna tātararaʻa i te pae vārua. ʻUa ʻite tātou i ʻō nei Pōrīnetia farāni, tātou te māʻohi, ʻaore nei tātou e piritomehia, mea rahi te mau parau riʻi tano ʻore e parauhia mai, faʻaʻoʻohia, ā? Ara, tē taʻa atoʻa ra ia tātou, ʻo vai rā ia tō muri mai, māramarama ana tātou i te auraʻa i te pae vārua, ā? ʻO vai ia tō muri mai, mai te peu ē tē faʻaʻoʻo ra ʻōna. E ʻo vai ia te faʻaʻoʻohia ra, ā? Tē taʻa atoʻa ra ia tātou. Teie nei, terā paʻi tauiraʻa iʻoa, tē nā ʻō ra, ʻaita ʻoe e parau faʻahou ʻo Aperahama, ʻo Aperahama rā, e metua ʻoe nō te mau nūnaʻa atoʻa. Teie nei, ʻia parau na e metua nō te mau nūnaʻa atoʻa, ʻia aroha mai te Atua i tō te ao, tō te ao, te auraʻa nā roto ia Ietu, te auraʻa tē māramarama riʻi ra paʻi ia tātou ē, ʻia parau na ʻo Aperahama i teie nei, e tūʻatiraʻa ia terā e ʻo Ietu, nō te mea ʻo Ietu te Faʻaora ia nō tō te ao atoʻa nei, e te reira Faʻaora, mea nā roto ia i tōna toto i tahe. E tē parau ra terā ia tātou te Anselme i parau ihora i roto i te Exodo i te pene 4, ʻīrava 25, nā roto i te peritome, e tāpeʻahia mai te parau nō te toto, ā? E te taheraʻa paʻi o te toto. Teie nei te taheraʻa o te toto, e tūʻatiraʻa ia te reira, e ʻo Ietu tei topa, nā hea parau, tei pohe nei i te tātauro. E terā taʻata e fāriʻi ia Ietu, ʻo Ietu te Tamaiti a te Atua, e ʻia haere te taʻata i roto ia Ietu, e riro mai ʻōna ei tamariʻi nā te Atua, e te ao taʻatoʻa i roto ia Ietu, e riro mai ei taʻata nō te Atua. Tāpeʻa noa paʻi tātou i te reira tūʻatiraʻa, e ʻo Ietu. Nō te mea, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Roma, terā taeaʻe i hōroʻa mai ra, hei fara, i roto i te Roma pene 4, te ʻīrava 11. Taiʻo ra tātou i roto i te Roma pene 2, nō te faʻataʻa mai te auraʻa o terā toto, tē nā ʻō ra pene 2, ʻīrava 28. Tē parau ra ʻo Pauro ia i teie nei, ʻo vai paʻi terā taʻata ʻo tei piʻihia mau ē, e ʻĀti Iuta ʻōna. Tē nā ʻō ra te ʻĀti Iuta rāpae ʻau ra, e ʻere ia i te ʻĀti Iuta, e te peritome rāpae ʻau i te tino ra, e ʻere ia i te peritome, ʻo te ʻĀti Iuta roto rā, te ʻĀti Iuta e te peritome ʻāʻau ra, te peritome, ʻeiaha tō rāpae ʻau, ʻo tō te vārua rā, ʻo tei ora i haʻamau, tei hē te taʻata e te Atua rā. Terā peritomeraʻa roto i te ʻāʻau. Terā ia taʻata e fāriʻi ia Ietu, tei hōroʻa i tōna ora i niʻa i te tātauro, tei tahe tōna toto, tei vāvāhi ia tōna tino nō tātou. Te reira taʻata tei fāriʻi ia Ietu, ʻōna te ʻāti Iuta mau. ʻĀti Iuta. ʻOre noa atu e ʻōna, e taʻata Tahiti noa atu e ʻōna, e Tinitō noa atu e ʻōna, e taʻata ʻāti Iuta mau, te reira i mua i te Atua, ʻo tei fāriʻi i te ʻāti Iuta mau, ʻoia ʻo Ietu. Terā, tātauro, te toto o Ietu, te tūtia o Ietu. Tōna paʻi ia auraʻa i te pae vārua, e riro mai ia tātou, e terā ia e parauhia ra i rave nei, nō te mea i te taiʻoraʻa mai ʻoe i te ʻīrava ia, tē nā ʻō ra, e ʻua parau mai ra te Atua ia Aperahama, e haʻapaʻo ʻoe i tāʻu nei faufaʻa, ʻo ʻoe e tō ʻoe huaʻai a muri atu. Huaʻai, terā, mai te peu ē nō te Metia ʻoutou ra, e huaʻai ia ʻoutou nō Aperahama, e feiā ʻāiʻa i tei parauhia mai ra. Teie nei, ʻoia te huaʻai o Aperahama i ʻō nei. Teie nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, nō teie taime noa, ʻoia, ʻo Itemaʻera ia, Itemaʻera paʻi. E haere mai hoʻi te huaʻai mau, i muri mau i taʻata. Mea e aha paʻi te tūʻatiraʻa, e aha paʻi tā te Atua hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou. Teie nei haere ra tātou e peritome, Itemaʻera tei peritomehia. E aha ia tōna auraʻa? ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Roma, te pene 4 e te ʻīrava 11. Tē nā hea ra, tē nā ʻō ra, i tuʻuhia mai ra iāna te tāpaʻo ra e peritome, ei tāpaʻo nō te parau-tiʻa i te faʻaroʻo iāna, i te vai peritome ʻore ra, ʻia riro ei metua nō te peritome ʻore atoʻa i te faʻaroʻo ra. ʻIa haʻapaʻo āteahia te parau-tiʻa nō rātou atoʻa. Te auraʻa ra, nā roto i te hiʻoraʻa, tē māramarama ra ia ē, terā faʻanahoraʻa tā te Atua, e ʻere nō te ʻāti Iuta noa, e ʻere nō terā huaʻai noa e E ʻere e peu noa. E ʻere atoʻa e peu noa, e ʻere paʻi nō terā huaʻai noa o ʻĪteraʻera noa e fānauhia mai ā, e haere roa i rāpae. E rua e te taʻata, faʻatea paʻi te huaʻai o Aperahama, te huaʻai mau, terā ia mau taʻata, tei tiʻaturi ia Ietu. ʻĪteraʻera noa atu ai, e ʻAifiti noa atu ai, e aha anaʻe atu ā, e aha anaʻe atu ā, ʻo tei faʻaroʻo ra ia Ietu, ʻo te reira te peritome mau. ʻO reira te tāpaʻo mau, e te reira tāpaʻo, tāpaʻo nā tātou, tē haʻamauhia ra e te Atua, i roto i te faufaʻa tā te Atua i faʻaau i rotopū iāna, e ʻo ʻĪteraʻera, mai terā tāpaʻo i rotopū i te tāne e te vahine, te reira e faufaʻa, alliance, i parau-ana-hia. Te faufaʻa rahi, nō reira tātou e māramarama ai ē, e te peritome, e tāpūhia te ʻiri mua. I roto i te parau nō te ʻatiraʻa, te parau, te mero. Voilà. Te reira. Teie nei, māuruuru ʻorometua nō teie haʻamāramaramaraʻa ia tātou. Teie nei, te taeaʻe Anselme, i roto paʻi teie faʻanahoraʻa, tē taʻa ra ia tātou ē, e nehenehe te reira e māramaramahia i roto i te auraʻa parau nō te tūtia, ʻoia hoʻi, ʻua hōroʻa te parau-tiʻa iāna. Mai te faʻahitihia i roto i te Roma i te pene 4 i te ʻīrava 11. ʻEre? Teie nei, i roto i te ʻīrava 7 o te Tenete, te pene 17, tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 7 ē, e haʻamau maite au i tāʻu nei faufaʻa ia ʻoe. E tō ʻoe ra huaʻai a muri aʻe, e hope noa atu tō rātou mau uʻi, ei faufaʻa mau roa, ei Atua vau nō ʻoe, e nō tō ʻoe ra huaʻai e a muri noa atu. ʻEre? Tē māramarama ra ia tātou ē, e ʻere noa nō Aperahama, e tōna ʻōpū fētiʻi, ʻere? Nō te uʻi, nō te uʻi e tae roa mai ia tātou i teie mahana. ʻEre? Teie nei, i roto paʻi teie faʻanahoraʻa, te taeaʻe Anselme, tē faʻahiti atoʻa ra e faʻatūʻatiraʻa i te ʻīrava 7 e te ʻīrava 15, te Tenete, te pene 3. Tenete, pene 3, ʻīrava 15. ʻĪrava 15. ʻĪrava teie mātauhia e tātou, tē faʻahiti ra te ʻīrava 15 o te Tenete, pene 3 ē, tē nā ʻō ra ē, e tuʻu hoʻi au i te au ʻore e riri ai ra ia ʻōrua ʻo te vahine, e tō huaʻai, e tōna ra huaʻai, nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna poro ʻāvae. Poro ʻāvae. ʻEre? Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i te faʻaauraʻa o teie nā ʻīrava e piti nei, te taeaʻe Anselme? Tā ʻīrava mātāmua e hōroʻa mai ra, terā pene 17, ʻīrava 7. 7. E haʻamau maite au i tāʻu nei faufaʻa ia ʻoe, e tō ʻoe ra huaʻai a muri aʻe. E hope noa atu tō rātou mau uʻi, ei faufaʻa mau roa ra. Terā, tāʻu atoʻa vāhi hinaʻaro e ʻite atoʻa ra. Te haʻamaitaʻi paʻi tā te Atua i hōroʻa ia Aperahama. ʻAita ʻo ʻItemaʻera e faʻaʻerehia. ʻAita paʻi ʻo, e parau, ʻaita paʻi ʻo ʻItemaʻera i faʻaʻinohia. Nō te mea nei, e huaʻai ʻōna nō Aperahama, e huaʻai ʻōna nō Aperahama. E ʻere rā i te vahine tiʻamā. E noa atu rā, e ʻere ʻōna i tō te vahine tiʻamā, ʻo ʻItemaʻera. Haʻamaitaʻi roa atoʻa hia. E, te parau ra te Atua ia Hatara. Te taime ʻoia i horo ai i tōna, ia Hatari. E te fārerei o te Atua ia, merahi a te Atua ia Hatara i roto i te mētēpara, te parau ra, e haʻamaitaʻi vau i tō ʻoe huaʻai. Teie nei, ʻaita te Atua i faʻaʻino ia mea, ʻaita paʻi ʻōna i haʻapae roa, ʻua vai atoʻa te haʻamaitaʻi, nō te mea e huaʻai tōna nā Aperahama, e ʻite ia vau i teie mahana, te haʻamaitaʻi a te Atua, e ʻere nō te hōʻē pupu taʻata anaʻe. ʻIa riro rā teie pupu taʻata tā te Atua i māʻiti, i piʻi, e ʻite i roto i te ao taʻatoʻa nei, e tiʻa paʻi te Atua nō te ao taʻatoʻa nei, ʻia maitaʻi te mau taʻata o teie nei ao. E ʻere nō te hiʻo ʻē rā atu i te tahi pae, ʻo vau anaʻe te mea maitaʻi. E ʻere te reira te manaʻo. E ʻere te reira te manaʻo. Nō te mea ʻaita te Atua i faʻaʻere ia ʻItemaʻera. E vai atoʻa ra tāna haʻamaitaʻi. Mea te haʻamaitaʻi rahi rā, tei roto ia te tama o te vahine tiʻamā. E terā haʻamaitaʻi nō roto mai te vahine tiʻamā, terā ia huaʻai e tae roa mai ia Ietu. Nā roto rā ia Ietu e maitaʻi ai te mau nūnaʻa atoʻa i te fenua nei. Nō reira, teie piʻiraʻa tā te Atua, e ʻere nō te hōʻē pupu taʻata noa, e ʻere nōʻu anaʻe, nō te mau taʻata atoʻa. E nō te mau taʻata atoʻa, e fāriʻi i te parau a te Atua, e fāriʻi i te peʻe i tāna faʻanahoraʻa, tāna arataʻiraʻa, e tāna mau ture. Mai te peu ʻaita vau e faʻaroʻo ra, noa atu e tei roto vau i te ʻōpū haʻamaitaʻihia, ʻaita na vau e peʻe i te hinaʻaro o te Atua, i rāpae mai ʻoe e vai ai. Te vāhi ia tā e tāpeʻa mai. Tei rāpae e te puʻe. Te piʻiraʻa a te Atua, teie nei, ʻua māʻitihia rā ia ʻĪtaʻata, te tamaiti nō te vahine tiʻamā, nāna e amo mai te, nāna e haʻapū mai te huaʻai e tae roa mai ia Ietu Metia, te pohe nei te tātauro. E te pohe o Ietu nei te tātauro, nō te mau taʻata atoʻa e vai ra i te tino o te fenua nei. E tae roa mai i teie mahana, ʻaita e oti te tītiʻaraʻa. E te reira tītiʻaraʻa, e ʻere paʻi nā tātou te taʻata nei. Nā te Atua e tītiʻa ʻia tae tōna hoʻiraʻa mai. Nō reira atoʻa te faufaʻa rahi te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻOre noa atu ā Ietu e hoʻi mai, e tupu noa hoʻi teie mau ʻaroraʻa, teie mau tamaʻiraʻa, mai te ʻitehia ra i te fenua Rūtia, i te fenua Ukraine. Peʻapeʻa noa, roto i te faʻanahoraʻa a te taʻata. ʻIa hoʻi mai rā Ietu, nāna e faʻatītiʻa e horo te mau mea atoʻa, nō te mau nūnaʻa atoʻa e vai nei. Māuruuru te taeaʻe Anselme, ʻorometua, i roto i te ʻīrava 7, te pene 17, tē faʻahiti ra, te faufaʻa mure ʻore. ʻEre? E aha mau te auraʻa teie taʻo, te faufaʻa mure ʻore. ʻEre? Tē nā ʻō ra, i roto i te ʻohipa a te huaʻai o te Metia, ʻere? I te tūtia tā te Metia o te haʻapāpū i te ora mure ʻore, i te feiā atoʻa mai tā te taeaʻe faʻahiti ra e ʻāruʻe ra, e tītau te reira nā roto i te faʻaroʻo. ʻEre? E ʻite tātou i nehenehe e haere nā rāpae au mai, tei rāpae au ia tātou i te faʻanahoraʻa. ʻEre? E ui ia tātou, ʻia hinaʻaro tātou ʻia ora nā roto i te Metia e tōna faʻaroʻo, ʻere? E nehenehe te reira e faʻanaho ia tātou, haʻamaitaʻi ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua. ʻOrometua. ʻOia, huru e, ʻia parau anaʻe tātou e faufaʻa mau ra roa, ʻaita e hopeʻa ra, e tūʻatiraʻa ia tōna, e ʻo Ietu, e parau anaʻe tātou e tūʻatiraʻa ʻo Ietu, haere faʻahou ā tātou i niʻa i terā haʻapāpūraʻa ē, te Atua roa ia. ʻIa parau anaʻe tātou i te parau nō te ora mure ʻore, te ora ia o te Atua, ʻia haere anaʻe paʻi tātou, ʻia parau anaʻe paʻi tātou, e aha terā mea ora mure ʻore, e aha terā mea, ʻia māramarama mai te taʻata, mai te peu e mea mure ʻore, ʻaita atu ia, terā ia mea maitaʻi roa, e te mea maitaʻi roa, ʻo te Atua ia. ʻIa pāpū maitaʻi paʻi ia, e te auraʻa, e tūʻatiraʻa ia teie, e ʻo Ietu, e parau anaʻe ʻo Ietu ra, tā te Atua ia i hōroʻa mai, e maitaʻi nō te taʻata, te auraʻa, ʻo te Atua iho te maitaʻi nō te taʻata, e maitaʻi ai te taʻata, nō reira Ietu i parau ē, te ora mure ʻore, ʻo rātou ia tē ʻite atu ia ʻoe, te Atua mau. E iāna tā ʻoe i tono mai. Teie nei, te ʻorometua Freddy. ʻIa, i te faʻahitiraʻa te ʻāpōsetolo ʻo Pauro. I tō Roma i te pene 6 i te ʻīrava 23. E parau teie tā Pauro i faʻahiti nō te taʻatoʻaraʻa, feiā atoʻa o te hinaʻaro. ʻEre? E tē nā ʻō ra te ʻīrava 23 ē, e utuʻa te pohe nō te hara, ʻāreʻa te ora mure ʻore, e mea hōroʻa-noa-hia mai ia e te Atua i roto i tō tātou ra Fatu, ia Ietu Metia ra. E nā hea tātou i te parau? ʻĀmene ia, ʻāmene ia, ʻāmene ia. E te tahi manaʻo tē hinaʻaro ra e parau, nō te mea i roto i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, e ʻua parau mai ra te Atua ia ʻAperahama, ʻāreʻa ʻo tō vahine ra ʻo Tari, ʻeiaha ʻoe e parau i tōna iʻoa ʻo Tari, e ʻo Tara rā, nō te mea, e haʻamaitaʻi au iāna, e hōroʻa vau i te tahi tamaiti nōna iāna, mea nā hea ia te iʻoaraʻa, te Tari tōna auraʻa, tāʻu ia nā hea parau, tāʻu huiariʻi, vahine huiariʻi. Teie nei rā, i parau nei ʻo Tara, e ʻere ʻōna i te vahine huiariʻi noa, nā ʻAperahama noa, nā te taʻatoʻaraʻa. ʻIa ʻore e manaʻohia, nō te mea, e manaʻo ʻAperahama ē, ʻaita ʻōna i tamahia atu ra, pēnei aʻe ʻo Itemaʻera ia. ʻIa taiʻo nei paʻi tātou i muri mai ia. E nā ʻō ra, e riro hoʻi Tara e metua nō te mau fenua, e huiariʻi atoʻa, e atoʻa te fānau iāna nō te mau fenua. ʻUa tīpapa ihora ʻAperahama i raro o te mataʻu, ʻua ʻata ihora, nā ʻō ihora i roto iāna, e fānau ānei te tama, e hapū ānei ʻo Tara. Teie nei te parau ra te Atua i muri mai, i roto i te ʻīrava 19, ʻua parau mai ra te Atua, e tamaiti mau tā tō vahine, tā Tara e fānau nā ʻoe. ʻIa pāpū mai te pae, faʻanahoraʻa nā roto ia Itemaʻera ra, te auraʻa, e riro Itemaʻera ei hōhoʻa, ei taipe, nō te mau taʻata atoʻa i rāpae au ai i ʻĪteraʻera. ʻĀmene. E te faʻanahoraʻa mau ra te Atua, mea nā roto ia ia Tara, nō te mea, ʻo Tara tē fānau mai ia ʻĪtaʻata. Vahine tiʻamā. Te auraʻa, ʻua piʻi taʻa ʻē hoʻi te Atua i te hōʻē pupu taʻata, mai terā atoʻa tāna e piʻi taʻa ʻē mai ra i te anotau hopeʻa, te ʻĒtārētia toeʻa, te mau tā te Atua parau, e tei faʻaroʻo ia Ietu. Hōʻē ā faʻanahoraʻa, nā roto, ʻia riro e maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa, faʻatupuraʻa i terā parau fafau, i roto i te Tenete pene 12 ʻīrava 3 ia ʻoe, e terā atoʻa i roto i te Tenete pene 3, ʻīrava 15. Māuruuru, ʻorometua, nō teie mau manaʻo haʻamāramaramaraʻa ia tātou, auaʻe te parau nā te Atua, e ʻite tātou tōna auraʻa. Teie nei, te taeaʻe Anselme, hōroʻa poto noa mai ʻoe te tātararaʻa tā ʻoe e faʻaʻite i rāveʻa nei, te parau nō te auraʻa, te tauiraʻa iʻoa o ʻAperahama, ʻo Tara, ʻo Tari, e ʻo Tara, nō te mea, mai tā te ʻorometua faʻahiti i rāveʻa ra, ʻere, te auraʻa nō teie nau iʻoa e piti nei, ʻere, te tauiraʻa, ʻere, e aha mau te hohonuraʻa, ʻere, te tahi manaʻo poto noa. ʻAita atu e manaʻo, mai te mea ra, e manaʻo haʻamaitaʻi ia tō te Atua ia ʻAperahama. Terā parau fafau mātāmua i roto i te pene 12, ʻua tāpeʻa te Atua i te reira parau fafau tāna. ʻO ʻAperahama tei faʻaroʻo ʻore. ʻUa tapitapi ʻōna i te tahi mau taime, e ʻua ʻimi i te mau rāveʻa taʻata. Mea ʻāreʻa rā te Atua, ʻaita ʻōna i taui. E ʻua tae mai te taime, tē haʻapāpū ra te Atua, eʻita e piʻi faʻahou ʻo ʻAperahama, e maʻirihia ra ʻo ʻAperahama. E ʻua haʻamaitaʻi faʻahou atu ā te Atua, terā tiʻaraʻa tō ʻAperahama. E tae noa atu ia Tari, tauihia nei ia Tara, haʻamaitaʻi faʻahou atu, e ariʻi vahine, e tamahine hui ariʻi, nō tō te ao tāʻatoʻa nei. E roto i tā rāua huaʻai, ʻo ʻAperahama e ʻo Tara, tei tauihia te iʻoa, i pū mai ai, i fānauhia mai ʻo ʻĪtaʻata. I roto ia i te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. E nō reira, mea nā roto mai ia te huaʻai o ʻĪtaʻata, e ʻānaʻi, e peʻe mai terā uʻi, terā uʻi, tae mai nūnaʻa taʻata ʻĪteraʻera, e tae roa mai ia Tāvita mā te mau hui ariʻi atoʻa, e tae roa mai te fānauraʻahia o Ietu. Nō roto mai Ietu te huaʻai o ʻAperahama, e ʻo Ietu taua huaʻai i tīaʻihia ra. ʻIa hoʻi mai i terā Tenete pene 3 ʻīrava 15, e parau te Atua ia Tiaporo, e tuʻu te au ʻore i rotopū ia ʻoe e te vahine, tō ʻoe huaʻai terā, tōna ra huaʻai, nā te huaʻai o te vahine, e haʻaparahī te ʻāfiʻi o te ʻōfī. ʻO Ietu ia taua taime ra, i te pohe ra nei tātauro. ʻO te ʻĒtārētia ia. E? ʻO te ʻĒtārētia ia te vahine. Te ʻĒtārētia, taua vahine ra. ʻO Ietu rā, taua tama ra, ʻo tei haʻaparahī, e haʻaparuparu te ʻāfiʻi o te ʻōfī, ʻāreʻa te ʻōfī, ʻua nehenehe nō ʻōna pātia, terā noa ïa pohe tō Ietu i niʻa i te tātauro. E te vāhi faʻahiahia, ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu mai te pohe mai, ʻua hoʻi nei i te raʻi, e ʻoia atoʻa tei fafau mai, e hoʻi faʻahou mai iā vau. Māuruuru te taeaʻe Anselme nō teie manaʻo hopeʻa, nā tātou, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻa roa tā tātou haʻapiʻiraʻa. Māuruuru te mau hoa here tō ʻoutou faʻaroʻo maitaʻi mai i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie mahana, ananahi, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i niʻa iho i te tamaiti o te parau fafau, ʻoia hoʻi mai roto mai iā ʻĪtaʻata, ʻere, ananahi ia tātou e fānaʻo ai te hohonuraʻa o te haʻapiʻiraʻa, e nō reira, ei ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, nā tō tātou ïa ʻorometua e faʻaoti mai i tō tātou pure. ʻOia, pure tātou. ʻOia mau tō mātou Atua, e Atua faʻahiahia mau ʻoe i te roaʻa parau i roto i tā ʻoe mau arataʻiraʻa, tā ʻoe haʻamāramarama mai nei mātou nā roto i tā ʻoe parau, e tupu iho ā tā ʻoe ʻōpua, e te feiā atoʻa e tiʻaturi atu nei, e faufaʻa mauhia i roto i te faʻaroʻo ra. I parau e Pauro, ʻaita e haʻamā i te ʻevaneria, ʻo te mana ïa o te Atua, e ora ai te feiā tei faʻaroʻo, te ʻāti Iuta e te Hereni atoʻa ra. Nō reira, haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa i ʻō nei, tae noa atu ia rātou ʻo tei faʻaroʻo mai, e tā ʻoe haʻamaitaʻi nei ia mātou pāʻatoʻa, ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro, ʻia tupu hope roa, e ʻia riro Ietu ei niu nō tō mātou oraraʻa. Tā mātou ïa pure i roto i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene.